Country people, e don happen. Eweleke, which kind wahala be this? Na by force to practice polygamy? Na only this Yul Edochie own now take know say polygamy is by force. I dey feel say polygamy na choice o. Say na the woman go come later think am say, okay, I go practice or I no go practice. Why some persons dey support Yul Edochie, saying May no get choice but to accept polygamy? Now wey e be say May Edochie family members don begin dey react say Yul Edochie no get right to come dey tell people say May Edochie na im property, say May is not his property, say May is a property of God Almighty and that of her children. My country people, no be small thing dey happen o. Yul Edochie don come outside, e come talk am say why e be say any small thing May Edochie cousin, soldier brother go begin dey come dey look for him dey go. You go come begin dey find him dey go. Say abeg, May Edochie will for forever remain him wife o. Say wetin him talk, him stand on wetin him talk. Na this one na im make am the family members of May Edochie now talk am say why e be say Yul Edochie all the time dey always dey look for way to take buy the media, trying to make it look like May Edochie na im be the bad person, whereas na lie. This was the same thing wey dem do in the case of Sarah Martins. Judy Austin and Yul Edochie, they were using Sarah Martins to go for May Edochie, and they go come media, come dey preach. E get one preaching wey Yul Edochie dey always dey preach: be of a helping hand to your fellow human being. We are not gonna be here forever. We are not gonna be here forever, but you go dey send people dey go, make dem go dey drag the mother of your children. If not for anything, for the fact say May Edochie bend down, born four children for you, wey una come finally comot one. According to wetin the media people don tell us, dem say na comot one for the pikin. My people, my people o, right now, right away, the families of May Edochie, they no happy at all, because this man na person wey be say e refuse to allow May drink water drop cup. The family say Yul Edochie has always been this type of person wey be say since when this matter don take start, Yul say e no go allow May drink water drop cup. Anything wey May dey do, Yul Edochie dey against am. This progress wey May dey progress so, na im make am Yul dey look for way how e go take come in, making it sound to the media persons as e be say e dey post am now. I mean, people dey talk am now say Yul Edochie want May, love May. They say, oh, na strategy to take turn May to become bad person. This is what Yul Edochie has been looking for. Looking for who go stand for am, wey e no come see. E come dey call May Edochie say she dey look for pity. May Edochie na pity na im dey find, which is a big lie. Na wetin people wey dey oppress person dey do. The moment when they see say nobody stand for them, they go begin call the next person wey dey get assistance, wey dey get support. They go come talk am say that one say e dey look for pity. Why? Because they see am say nobody tend to support them for their character or for their evil deeds. My ogbonge people, a lot dey happen, but una see May, May na one woman wey be say she believe say anything wey dey happen for her marriage, e no concern the media persons. But you see Yul Edochie, dem continue to wan dey bring all these things come media. And Ole in-laws are ready to carry the matter. Yul Edochie don see am say even as e dey do reach, the media people must definitely talk about him from now till forever. Since e be say e no gree use the akonuche. My people, before I go continue with this gist, I go first of all welcome my people first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs TV. My country people, I welcome una o. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, abeg hit the subscribe button, turn on notification so you go dey notified anytime I drop a new one. And I want to say a very big thank you to my old, new and returning subscribers. I appreciate una so much for una immense support. To my members, may God bless and replenish your pockets. Abeg, if you never join my membership, hit the join button. And if you dey watch me for Facebook, abeg subscribe. Thank you so much if you have done that. God bless your pocket. My ogbonge people, una compliment of the season o. Make we continue with the gist as e just take happen. As I see am, I say no, I must carry am come give my people. Make una also discuss am and make una tell me if polygamy na by force. With the way and manner wey Yul Edochie don take behave for the media space, I don't think any sane woman will want to have any business to do with Yul. Talk less of May Edochie. May too go get sense. May na woman of wisdom. She herself don look all the things wey Yul don do to am. And that's the reason why she also quickly went to court and requested for the dissolution of marriage. She said a peaceful dissolution of marriage. But as e be like this, wey e come be say constantly Yul dey look for one thing wey im go take nail the woman, you cannot see that it's not becoming any peaceful dissolution of marriage. To the extent court come had to ban Yul from coming to the mansion. That's to tell you that Yul no ready for dissolution, for peaceful dissolution of marriage. I no know why Yul dey feel say e dey okay for him to eat his cake and have it at the same time. Yul feel say e dey okay for May to go through all those pains wey she go through, to the extent the woman come lose her first son. E just lose am, never even reach how many days. Our actor don begin dey tell Juju Austin say im dey miss her kpekus. Hey, and una come dey believe say e dey call on Nigeria Police Command. Hey, na the bestie, former bestie wey dey call Sarah Martins, na im come media, come open their nyash iwamaza. Hey, my country people, this life no balance so. Yul Edochie, the families of May Edochie no dey happy. They dey express their displeasure when it comes to the constant show of Yul Edochie coming to make media people dey feel say na their sister na im come become bad person. If no be God wey stand for May and the media persons wey be say they dey good, wey no support the bad thing wey Yul dey do, e don tey wey Yul dey oppress the woman, dey use im career, dey use im name take dey oppress the woman. Anything wey the man go do, e go want make the woman keep quiet, make she no see mouth take talk. And May Edochie, being that she is a very responsible wife, May na woman wey be say e dey very, very loyal to her husband. So that was the reason why Yul no see anything hold against May, say na this one na im be wetin May do to am, because other men, they will wait, they will look for that avenue, they will provoke that woman to the length say the woman go come talk something. Na that one they go come hold for hand, dey tell people, dey go say, "She told me this, and this is the reason why I want to marry a second wife." Oh yes, but May never created that, never gave Yul that room. Anything wey Yul tell am wey make she dey do, na im she dey do when she was married to Yul Edochie. Judy Austin go tell Yul wetin Yul go tell May. Yul go come, e go come tell am to May, and May Edochie go begin dey do am. May no dey say no. She was a very, as in, she dey obedient. She was loyal, respectful to her husband. Now Yul no see any other thing to use again against this woman now. The next thing wey im dey do right now na to come dey talk am say he want him wife back, so that media people go come dey feel say maybe May no dey good, May just want make she dey separated. Everybody can see the length of thing wey Yul don do to May. If una look the way wey Yul don take treat May for this media, ah, the disrespect is extreme. No sane woman will want to have any business to do with a man wey dey do things to wan take kpai the woman. For me, I dey see Yul as one of May Edochie's greatest enemy. I no know about una. I want make una also drop una opinions for the comment section. Na Patience Blogs dey bring the update. As I see am for the media space now, say I must carry am come give una, make una also talk put. Thanks for watching. Catch you guys in my next one. Bye bye.